Bonjour et bienvenue sur Madame Récré en français. Aujourd'hui, Shrek et le singe vont jouer au jeu du barbecue. Le singe va préparer un véritable festin. Hey Shrek, merci d'avoir accepté mon invitation. C'est sympa de ta part. Ouais, je peux te dire que j'ai vraiment hésité, hein. Je savais pas si j'allais venir jusqu'à la dernière minute. J'espère qu'il s'est bien cuisiné ton barbecue. Alors, le singe, tu as apporté pas mal de cartes et elles représentent tous les aliments qu'on peut mettre sur le barbecue. On a du poulet, du poivron, du poisson, de la tomate, du maïs, des champignons et aussi du brocoli. Allez, dépêche-toi le singe, j'ai une faim d'ogre. Du calme Shrek. Allez Madame Récré, choisis une carte. D'accord, alors voyons voir. Qu'est-ce qu'on a? Et nous avons ici du poivron. Ça tombe bien, j'aime pas ça. C'est pour toi, Shrek. Non mais attends, même si t'aimais ça, ce serait pour moi quand même. Ne commencez pas tous les deux. Il y en aura pour tout le monde. Alors la prochaine carte, on va voir laquelle c'est. Du maïs. Ça tombe bien, j'aime bien le maïs. Eh ben, tant mieux, Shrek. Il va être très très bon, bien grillé sur ce barbecue. Bon, allez, vas-y, Madame Récré, le prochain, c'est pour moi, là. C'est pas croyable, ça. C'est toi l'invité ou c'est moi? Tu es l'invité, Shrek. C'est toi l'invité. Donc là, on a du poulet. Et le voici. Fais-le griller, Madame Récré. Là, je commence à avoir faim, là. Oui, Shrek, tout de suite. Mais tu dois quand même un petit peu patienter. Bon, Madame Récré, moi, je veux pas patienter. T'as quelque chose pour moi? Ah bah voilà, il fallait le dire avant. Et ça te dérange pas de manger devant tes invités, toi? C'est comme ça qu'on t'a élevé? Je vais me gêner, hein. Allez, vas-y. Ah! T'as qu'à faire pareil, toi. C'est vrai, le singe, que c'est un peu bizarre d'inviter Shrek et de se mettre à tout manger devant lui. Bref, voyons voir quelle est la prochaine carte. Un champignon. Moi j'aime pas trop ça, les champignons. Ah il est pour moi celui-là alors. Ok, le singe, donc celui-là, il est pour toi. Voilà. Ça sent très très bon et c'est presque prêt. Elle va continuer longtemps cette mascarade. Si tu veux manger, tu dois jouer le jeu, t'as pas le choix. C'est vrai Shrek, ça fait partie du jeu. Et là nous avons un hot dog. Eh ben moi ton jeu il m'intéresse pas le singe. J'ai envie de manger tout et tout de suite. Shrek, désolé de te décevoir, mais tu vas devoir attendre ton tour, comme tout le monde. Et si t'es pas content, c'est moi qui vais tout manger. C'est comme ça qu'on traite les invités chez toi. Ah, je le veux le poisson, je le veux, donne-le-moi, Madame Récré. Ok, le voici. Tu sais pas ce que tu rates. Sûrement pas grand-chose, ça a pas l'air bon de toute façon. Ah, ça a pas l'air bon? T'en veux pas? Bien sûr que j'en veux. Pourquoi tu m'as invité? M'énerve pas, sinon je mange tout, t'as compris? Je commence à en avoir marre de toi. C'est la dernière fois que j'accepte ton invitation. Du calme, tous les deux, vous êtes incorrigibles. Là, on a du brocoli. Moi, j'aime bien le brocoli, Madame Récré. Allez, vas-y, mets-le. D'accord, on va le faire griller avec le reste des légumes. Il fait du bon travail, mon barbecue, tu trouves pas? Ça sent super bon. Dépêche-toi, Madame Récré. Là, je commence à m'énerver sérieusement, là. Ok, Shrek, ne t'énerve pas. Ah, on a un joker. Ça veut dire que je peux manger tout ce qu'il y a sur le barbecue. Tu sais même pas jouer à ton propre jeu. Mais qu'est-ce que t'es nul. Jeu ou pas jeu, c'est bon, là. Je vais tout manger. Allez, hop. Allez, Madame Récré, tu me donnes tout.
Non, je crois pas le singe. Là, on a du poulet. Et ce poulet-là, il est pour Shrek. Il attend depuis tout à l'heure. Et il y a encore du maïs. Et c'est aussi pour Shrek. Voilà. Merci, Madame Récré. Calme-toi, tu vas t'étouffer. Ne t'inquiète pas pour lui, le singe. Encore un autre. Voilà. Attends, on va le tourner. Voilà. Vas-y. Il est très bon. Ah, c'est bon là, Madame Récré, il a plus faim là, tu lui as tout donné. Je suis désolée, le singe, tu l'as invité. Voilà, Shrek. Encore un petit peu. Oups! Oula, qu'est-ce qui vient de se passer? Le barbecue a sauté. Passe-moi le poivron, Madame Récré. Voilà. Il t'a pas fait peur le barbecue? Si, j'ai sursauté. Ah, moi aussi. Franchement, le singe, t'as un rire ridicule. Et toi, tu crois que c'est mieux? Ouais, mais moi, je ris pas pour rien. Même ton barbecue, il est bizarre. C'est vrai qu'il a pas décroché un mot. Il est bizarre, lui. Allô, y a quelqu'un? La communication passe difficilement avec le barbecue. J'espère que cette nouvelle vidéo sur Shrek et le singe vous a plu. Merci et à très bientôt sur Madame Récré.